Сонуннары саҕалыыбын. Кулун тутар биэс күнүгэр Саха Республикатыгар Ийэ сыла биллэриллибитинэн уонна аан дойдутааҕы дьахталлар күннэрин көрсө Майаҕа Ходулов аатынан театрга улуустааҕы Миссис Мэйэ Хаҥалас буолан ааста. Күрэххэ бары да сүрдээх талааннаах, ис киирбэх, үчүгэй бэлэмнээх аҕыс дьиэ кэргэн күн күбэй ийэлэрэ кэлэн кытыннылар. Биһиги нэһилиэктэн олохтоох модельнай библиотека үлэһитэ Дмитриева Полина кыттан, бастакы вице-миссис үрдүк аатыларын ситиспитинэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Нэһилиэккэ кулун тутар 11 күнүгэр оҕунан ытыыга кыргыттарга күрэхтэһии буолан ааста. Барыта 14 кэрэ аҥаар кыттыбытыттан бастакы миэстэ Окорокова Сардаана, иккис миэстэ Пермакова Рада, үһүс миэстэ Борисова Ньургустаана буоллулар. Кулун тутар 12 күнүгэр Балыктаахха Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, дуобакка СССР спорка маастара кандидат Харитонов Макар Ильич кэлиэһигэр ыытыллыбыт дуобакка аһаҕас турнирга биир дойдулаахтарбыт ситиһиилээхтик кытыннылар. Ол курдук, дьахталларга бастакы бөлөххө Шарина Матрена иккис миэстэ, ветеран дьахталларга Третьякова Мария Егоровна иккис миэстэ, эр дьоҥҥо Афанасий Павлов үһүс миэстэ уонна Николай Петрович Романов ветеран эр дьоҥҥо иккис миэстэ буоллулар. Иннокентий Иннокентьевич Игнатьев 19 бэтэрээнтэн алтыс миэстэ буолла. Дьоммутун эҕэрдэлиибит, өссө да ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон билигин тэрилтэлэртэн сонуннар. Иван Михайлович аатынан орто оскуола сонуннара. Кулун тутар 16 күнүгэр Оконешников аатынан Павловскай орто оскуолатыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи Басхан улуустааҕы таһымын күрэҕэ дьылабыай оонньуу ыытылынна. Күрэх сүрүн сыалынан уол оҕону сахалыы сиэргэ-майгыга иитии, өй-санаа өттүнэн сайыннарыы буолар. Күрэх биэс түһүмэхтэн турар. Иван Михайлович Романов аатынан Төхтүр орто оскуолатыттан Егоров Юрий ахсыс кылаас үүнээччитэ күрэххэ кыттан иккис миэстэҕэ тигистэ. Салайааччы Тарабукина Диана Гуровна. Мичил оҕо уһуйаана. Оҕо үүнэр-сайдар эйгэтэ дьиэ кэргэнтэн саҕаланар. Маҥнайгы хардыыта, маҥнайгы саҥата, маҥнайгы кинигэтэ. Ийэ оҕотунаан кинигэ көрөр кэмигэр кинилэр икки ардыларыгар ураты эйгэ үөскүүр. Ийэбинээн ааҕабын республиканскай акцияҕа кыттыһан, кулун тутар түөрт күнүгэр дылы биһиги уһуйааммыт иитиллээччилэрэ ийэлэринээн кинигэ көрө, ааҕа олорор хаартыскаларын уһуйаан инстаграм страницатыгар таһаарбыттара. Уопсайа 13 төрөппүт уонна түөрт иитээччи кыттыыны ылбыттара. Уһуйаан иһигэр ийэ күнүгэр аналлаах тэрээһиннэр буоллулар. Оҕолор ийэлэри эҕэрдэлээн открыткалары оҥордулар, ийэбин таптыыбын оҕолор уруһуйдарынан выставка турда. Оҕо дьоҕурун сайыннара техническэй киин. Кулун тутар 11 күнүгэр сыллата ыытыллар научно-технического творчества учащихся «Дети. Техника творчества» улуустааҕы быыстапка буолан ааста. Барыта аҕыс үөрэх тэрилтэлэриттэн 21 үүнээччи бэйэлэрин үлэлэрин дьүүлгэ таһаардылар. Ол курдук, моделирование техники куруһуок иитиллээччитэ Егоров Семен рационализаторство хайысхаҕа сверлильно-фрезерный станок из гравера оҥоһуу бастаата, технические игрушки хайысхаҕа эмиэ бу куруһуок иитиллээччитэ Егоров Юра танк 34 85 оҥоһун эбэн ситэрэн биэрэн бастакы миэстэни ылла. Субуотаҕа, ол эбэтэр кулун тутар 19 күнүгэр нэһилиэкпитигэр улуустааҕы аҕа күрэҕэ буолар. Дьаҥхаады нэһилиэгин аатыттан Владимир уонна Альфред Васильевтар киирсиэхтэрэ. Онон субуотаҕа аллараа Ымыйахтаахха киирэн көрүҥ, дьоммутугар ыалдьыҥ, сэргэхсийиҥ. Манан сонуннары түмүктүүбүн, чэгиэн буолун, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.